Goodemorjes. Freit mie hia wada en june Medd to sennen un met Gott sien Wuat metdeelen met junt. Wie sent bie Reema Kapitel 14. Jie kjennen woll june Bibeln oppdakjen un doahan, wan jie wellen metläsen. En dit Kapitel haundelt sikj sea om, daut wie ons, aus wie ons eenich sent, ooda veleicht wie jleewen, daut wie rajcht sent un de aundre nich. Daut es de Titel sajen, daut wäa es rajcht? Ekj ooda du, wäa well mol utfinjen, wäa rajcht es? Un dan foaken jeft daut een Jestried äwa kjliene Dinja, waut doa werkjlich nuscht nich meenen to onse Seelichkjeit ooda to Gott sien Kjennichrikj. Un doch, wie brucken soo väl Tiet, ons oneenich sennen opp kjliene Dinja, daut wie nich kjennen toop fa dän Harn schaufen un sien Kjennichrikj vejratren. Em Oolen Testament wieren en Israel soogoa, daut see met sikj selfst om sikj fechten deeden, de Menschen von Israel, un uk soogoa en äare ieejne Famieljes. Un em Nieen Testament, meist jieda Breef, waut de Apostel Paulus jeschräwen haft, läs wie von eene Sort, de aundre Sort Striederie ooda Oneenichkjeit, waut see doa haben jehaut. En 1. Korinta rät hee von, daut see sikj oneenich sent äwa wäm see rajcht foljen doonen. See sajen, eena es von Paul, eena von Apollos, eena von Jesus, eena von Petrus. Un daut sajen see, wäm see foljen doonen. See sent sikj nich eenich met wäm see deenen doonen ooda wäm see foljen doonen. En daut Buak von Galata, doa sajcht Paulus to an, see sellen oppaussen, daut see sikj nich om sikj bieten un ombrinjen doonen derch äare Oneenichkjeit. En Efesus un Kolossa, doa deed Paulus an uk denkjen halpen, see sellen sikj eenich woaren met de Dinja, waut doa wichtich sent en daut Christentum, nich aun kjliene Dinja sikj met bodren. En de Kjoakj en Filippa, doa schrift Paulus en Filippa 4, doa rät hee von, daut dise twee Frues, waut see oneenich sent, daut see sellen dee halpen, daut see sikj kjennen vereenijen, wäajen daut kaun eene Spolunk brinjen en äare Kjoakj un äare Jemeent. Un daut es kjeen Wunda, wuarom de Psalmist schriewen deed. En Psalm 133, Varsch 1 sajcht hee: "Woo goot un scheen es daut doch, wan Breeda en Eenichkjeit toop läwen." Doa es soo väl Oneenichkjeit en Gott siene Menschen, uk en siene Kjoakj, daut foaken wie haben daut soo drock met ons om sikj sennen, trajcht to saten un trajcht to stalen, sajen, wäa es rajcht, wäa es onrajcht, un ons proowen, dän Wajch auntostalen. Un enne Städ wie sajen, dan woa wie aun de kjliene Eenzelheiten ons nich met kjemmren, leewa toop sträwen, een Dinkj, daut wie kjennen Gott sienen Nomen bekaunt moaken un aundre kjennen vetalen von siene Leew un von siene Radunk. En dit Kapitel, de 14. Kapitel, dee haundelt sikj sea om daut. Oba wie woaren toop bäden, ea wie en Gott sien Wuat nengonen. Voda em Himmel, wie danken die vondoag zemorjes, daut du en onse Medd best, daut du vesproaken hast, daut wua twee ooda dree toop komen, du best doa. Soo wie danken die doafäa. Wie froagen, Herr, du wurscht vondoag zemorjes ons leiden derch dit Kapitel, daut dien Heilja Jeist wudd de Oabeit doonen en jiedrem eenen von onse Hoaten, soo aus et dan fälen deit, wurscht du daut oppdakjen to ons un wurscht du ons de Dinja kloa moaken, waut ons fälen, en jiedrem eenen von ons, un dan, wua wie sent en ons christlichet Läwen met die, aus wie noch een schwaka Christ sent ooda een stoakja, wua emma et mucht sennen, du kjanst ons, wurscht du derch dien Jeist ons jäwen, waut ons fält vondoag zemorjes. Wie danken die fa waut du woascht doonen, derch Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, Reema 14, de ieeschte Varsch. Sajcht: "Nämt dee opp, dee noch schwak em Gloowen sent, oba nich om äwa äare Meenungen to urteilen." Daut meent soo väl, wie sellen dee, waut veleicht noch nie sent em Gloowen, schwak sent em Gloowen, dee oppnämen, oba nich dee proowen en eent to päakren un sajen aule Dinja, waut see veleicht orrajcht doonen ooda veleicht noch nich rajcht vestonen haben ooda soo. Sellen ons nich äwa äare Meenungen to urteilen. Sajcht, eena jleeft, hee kaun irjentwaut äten, wäarent de Schwaka bloos Jemies äten deit, ooda bloos Jreens, daut es een Vegetarian. Dee deit nich Fleesch äten, wäajen dee jleeft, daut mott nich. Sajcht, eena jleeft, hee kaun irjentwaut äten, wäarent de Schwaka bloos Jemies at. Wäa doa äten deit, saul dän nich veachten, dee nich at. Un wäa doa nich äten deit, saul dän nich rechten, dee doa at, wiels Gott haft an beid aunjenomen. Soo, wie doonen foaken kjikjen, wan wäa waut deit, aundasch aus waut wie jewant sent, dan es et werkjlich fuaz, daut see dan motten orrajcht sennen un wie sent rajcht, ooda dän aundren Wajch, daut see jleewen, see sent rajcht un wie sent orrajcht, wäajen eena at un eena deit nich, un de aundra, dee waut nich äten deit, dee jleeft, daut es rajcht, wan hee nich at, un de aundra jleeft, oh, ekj hab aules Frieheit, ekj kaun äten. Un dan jeft et een Jestried äwa kjliene Eenzelheiten, waut werkjlich goanich eene groote Sach sent bie Gott. Foaken hia wie Dinja soo aus, wan wie to eene Kjoakj hieren, dan sent dee sea strenj met äare Räajlen. Un saj wie, sent waut doavon loos sent, dee sajen, kjikj mol, woo oajch dee sent, un waut see sikj met schwoa moaken doonen. Sent waut doa noch bie sent, dee kjikjen un sajen, kjikj mol, woo frie jane läwen, dee daut läwen werkjlich bloos fa dän beesen Fient, wäajen doa kaun aules nenn, wua see sent. Soo, wie doonen kjliene Dinja, dee wie ons emma han un trigj strieden, met wäa es rajcht un wäa es orrajcht. Un waut hee hia sajcht en dise Varschen es, sent waut doa noch schwaka sent em Gloowen, sellen nich dee rechten, waut doa loos von sent. Un sent waut doa loos von sent, dee sellen nich trigjkjikjen un sent veachten, waut doa noch aun sent. Bät soo woat goot to vejlikjen mank ons aus, besondasch ons aus plautdietsche Menschen. Un de Apostel Petrus haud uk eene Froag äwa dit, wäajen irjentwäa haud emma jesajcht, aus Israeliten ooda aus Juden, daut see sullen, jewesse Dinja kunnen see nich äten, daut wia onrein fa an. Un en Aposteljeschicht 11, Varsch 5 derch 9, kjricht hee eene Auntwuat, een bät waut Jesus to am säd, daut, un hee haft hia eene jratre Meenunk doabie aus bloos wäajen Äten. Oba Petrus, dee nemt daut doa soo aun, soo steit. De aundre Juden, dee hauden am aul veacht, wäajen hee haud met soone toop jejäten, waut dee nich Juden wieren, un see säden, woo wurscht du soont han kunt doonen, met onreine Menschen toop äten? Un dan kjricht Petrus dise Vision hia. En Aposteljeschicht 11, Varsch 5. Sajcht hee, hee säd, ekj wia en de Staut Joppa un bäd. Dan wia ekj met eemol buta mie selfst un sach eene Vision. Waut ekj sach, wia soo aus een grootet Loaken, daut aun aule vea Akjen jehoolen vom Himmel raufjeloten wort, un daut kjeem doarauf, wua ekj wia. Ekj kjikjt doa nenn un sach veabeenje Tieren von opp de Ieed, wille Tieren un kjriepende Kjräten, un Väajel, un dee Väajel, dee en de Loft fleajen. Un ekj hieed eene Stemm to mie sajen: Petrus, sto opp, schlacht un ät. Ekj oba säd: O nä, Herr, ekj hab noch niemols waut Jemeenet ooda Onreinet em Mul jenomen. Oba de Stemm vom Himmel säd noch eemol to mie: Waut Gott jereinicht haft, saust du nich jemeen nanen. Hia soo to sajen, ekj un du han kjeen Rajcht, irjentwäm onrein to nanen ooda to sajen, daut see sent nich wadajebuaren ooda see jehieren nich to Gott, wiels daut wie dan aunkieken doonen. Wie kjikjen veleicht no un sajen, daut jeit nich, daut es nich mäajlich, dise Persoon, dee jehieet nich to Gott siene Famielje. Un doch, Gott sajcht hia to Petrus, wäajen daut Vejlikjnis met de Tieren äten, waut see verhäa niemols nich hauden kunt ooda sullt. Hee sajcht to Petrus, niemols es daut onse Sach, no wäm to kjikjen un waut to kjikjen, sajen, dit es onrein un dit es orrajcht un dit es eene Sind, wan Gott daut nich jesajcht haft. Wan Gott haft jesajcht, dit es rein un dit es goot, un wie doamet kloaren doonen un sajen, daut es eene Sind, dan doo wie orrajcht. Toom Biespel, wan wie sajen doonen, veleicht kom ekj en Trubbel, wan ekj daut dän Wajch sajen doo. Wan du to eene Kjoakj jehieren deist, un die woat jesajcht, wan du doavon loos deist, dan deist du jäajen Gott gonen un deist een Bunt bräakjen, waut du met Gott jemoakt hast. Un dan sajen, wan see doa fuat gonen, daut see dan vedaumt sent ooda daut see dan nich mea to Gott siene Famielje jehieren, daut es orrajcht, wiels Gott sajcht daut nich. Gott haft nich eene Kjoakj opp Ieed, waut rajcht es, un aundre, waut orrajcht es. Hee haft eene Famielje, waut äwa de gaunze Welt vespreet es. Jieda Persoon, waut Jesus Christus haft aunjenomen, jehieet to eene Jemeent. Bie Gott jäwen daut nich Jemeenten. Daut jäwen Kjoakjen, waut de veschiedne Nomes haben, daut es goot, wan eena weet, wie, von woone Kjoakj wie vetalen doonen. Oh, de Grupp Menschen, waut de en Burwell bie Lighthouse es. Okay, dan weet wie, von wäm wie vetalen doonen. Ooda en Springfield, ooda en Tillsonburg, ooda wua emma. Daut es goanich orrajcht, een Nomen haben fa de Kjoakj, oba daut es sea orrajcht, wan wie jleewen, daut dee Nomen bie de Kjoakj de eensje Kjoakj es, waut rajcht es. Daut es jäajen Gott, daut es nich met am. Un wan wie aunfangen, aundre to rechten ooda to veachten, wäajen soone Sorten Dinja, dan doo wie orrajcht. Daut es eendoont, opp woone Sied wie sent. Waut fa eene Kjoakj wie tohieren, daut es eendoont, oba wan wie jleewen, wie sent opp de rajchte Sied, de aundre, waut doa veloten sent, daut see nu vedaumt sent, daut es bloos gaunz oajch. Wie haben niemols nich daut Rajcht, irjentwaut onrein to nanen, waut Gott jereinicht haft. Wie wieda en Reema 14, Varsch 4 nu. Hia sajcht hee wieda: Wäa best du, een aundren sien Kjnajcht to rechten? Daut es fa sienen eejnen Harn, daut hee steit ooda felt. Wiels sien Har kaun am opprajcht hoolen. Bloos Gott un Gott auleen kaun mie un die halpen un stonen bliewen derch sienen Sän Jesus. Wie kjennen nich, daut ekj un du een Rajcht haben, dän aundren entwäda dee vedaumen ooda dee opphoolen. Daut es nich onse Sach to doonen. Gott auleen, bloos fa ons Har auleen, kjenn wie stonen ooda faulen. Daut es nich Menschen äare Sach. Un foaken, wie strieden ons äwa soone Dinja, waut doa werkjlich, soo to sajen, nuscht nich aunhoolen doonen, wan wie wellen jieren rajcht sennen. Un dan jeft daut Oneenichkjeit enne Jemeent, dan jeft daut Spoltungen foaken, wan wie wellen soo jieren rajcht sennen un de aundre irjentwaut väahoolen ooda väanämen, waut doa nich onse Sach es to doonen. Wieda gonen, un dit es foaken bie ons aus Dietsche uk eene groote Sach. En de fefte Varsch sajcht hee: Een Mensch helt eenen Dach hecha aus dän aundren. Aundre meenen, de Doag sent aula äwareen. Un dit mott sikj een jiedra eena, een jiedra en siene Meenunk secha sennen. Wäa sikj aun veschiedne Doag helt, deit daut om Gott to ieren. Wäa äten deit, om Gott to ieren. Wiels hee dankt Gott. Wäarent dee, dee nich äten deit, uk Gott dankt, om am to ieren, nich at. Kjeena läft fa sikj selfst un kjeena stoaft fa sikj selfst. Wan wie läwen, läw wie fa dän Harn, ooda wan wie stoawen, stoaw wie fa dän Harn. Auf wie läwen ooda stoawen, wie jehieren dän Harn. Daut es, wuatoo Christus storf un wada toom Läwen kjeem, daut hee äwa beid, Doodje un, ooda Doodje uk Läwendje, Har sennen kunn. Ekj weet bloos von dan, aus ekj oppwaussen deed, foaken wia eene groote Sach, wort jemoakt wäajen Heljedach hoolen. Un een Dinkj, waut mie een bät wundalich es, es, wan hia en dit, na, bie de Dietsche Heljedach hoolen. Nich, waut meent daut? Waut es een dietscha Heljedach? Wäa wudd mie daut kjennen auntwuaden, sajen, waut een dietscha Heljedach es? Daut jeft goanich een dietscha Heljedach, nich? Gott haft, weetst du, dee veleicht groote Dinja jedonen, waut wie aus Heljedach fieren, dan daut es dan een Gott ierenda Heljedach, nich een dietscha Heljedach. Wan wie sajen, daut es een dietscha Heljedach, dan doo wie noch een bät met dit kloaren sajen, wie aus Dietsche sent bäta, wan wie haben Heljedach. Jie sent Enjlenda ooda Weltmenschen, waut emma, daut traft junt veleicht nich, wan dit sent dietsche Heljedach. Daut jeft goanich soont. Gott haft noch niemols jesajcht: "Horch mol, Dietsche, horch mol, dis Heljedach es fa die." Daut jeft goanich soont. Daut es mie emma wundalich, wan wie soo weinich enne Schreft haben met jekloat, daut wie jleewen, daut werkjlich daut Dietsche haben werkjlich, aulsoo haben veleicht een Staup hecha aus de äwaje, wan wie haben rajcht dietsche Heljedach. Oh jo, de Enjlenda, dee kjennen wäajen schaufen enne Fabrikjen un soo wieda, wäajen daut sent goanich Dietsche, daut traft dee goanich. Nu, wan dit werkjlich een Heljedach saul sennen, waut Gott sajcht, waut dee jefieet saul sennen fa aule Menschen, daut es goanich fa Dietsche ooda Enjlenda apoat. Oba wie foaken wäajen kjliene Dinja es dit nich, oh, dan fangen wie ons aun to strieden. Daut es rajcht, daut es orrajcht un soo wieda. Un doch, hee sajcht hia, eenje hoolen, weetst du, dee hecha aus aundre. Un see doonen daut Gott to ieren. Sajcht hee, goot. Daut es fein, wan du daut deist. Wan du daut deist, werkjlich een Dach apoat saten, toom Gott ieren, dan sajcht hee, goot. Oba wan een aundra sajcht, de Doag sent bie mie aule äwareen, ekj doo jieda Dach Gott ieren, ekj bruck nich apoat een Dach doafäa. Dan sajcht hee, oh, goot. Oh, un dan, wan wie aus Dietsche een Staup trigjnämen, sajen, no, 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 kjikj mol, dee deit aum Heljedach schaufen. Dan saj wie, daut es jäajen Gott. Oba waut sajcht Gott en dise Varsch? Hab wie dit mol jeläst? Dee, waut daut deit, es goot, dee, waut daut nich deit, es goot, wan see beid Gott ieren doonen doamet. Oba wan du nu daut een Heljedach hoolen, een Dach hecha saten aus aundre, daut es nuscht nich met orrajcht. Daut es noch nich enne Schreft, waut dee nu wudd sajen, du, daut es orrajcht, wan du daut Heljedach fieren. Oba waut doa wichtich es von dit, daut du dän Heljedach werkjlich fieren, Gott to ieren. Ooda daut wie dän Dach aufnämen von de Oabeit, daut wie ons kjennen een Beastua eefach hanfoaren, Schnaps, een Bia kjeepen, wie ons kjennen je Schepp beseidren dän Dach. Es daut nich, waut doa dolla passieren deit, aus dän Dach heilich hoolen? Ekj kaun nich von aule Menschen räden, oba ekj weet bloos von ons aus Plautdietsche, wan ekj sie eena. Soo, ekj weet een bät, woo wie daut haben. Es daut rajcht? Aundre sajen, see sent orrajcht, ooda Weltmenschen, doonen nich een Dach hecha hoolen aus aundre, wie doonen dän aufnämen, toom ons bedrinkjen ooda ons gaunz betäuben met somewhat. Waut es rajchta? Schaufen ooda fa betäuben, soo daut wie nich mea weeten, wäa wie sent? Nich? Daut es fa mie to beseenen, aus daut Schreftstekj gaunz kloa. Wan du dän Dach nämen deist, un Gott to ieren, am veharlichen derch waut du dän Dach deist, goot. Dan traft am de Ea. Wan du schaufen jeist un deist doch bie de Oabeit Gott veharlichen met waut du deist, goot. Dan kjricht Gott noch wada de Ea. Hee sajcht, doa es werkjlich kjeena, waut kaun fa sikj selfst läwen ooda fa sikj selfst stoawen. Daut es nich mol mäajlich. Aules, waut wie doonen, saul fa dän Harn sennen. Soo, wan wie nu jleewen, wie sent bäta, wan wie dän Dach aufnämen, ons bedrinkjen, ooda beschmäten, ooda waut emma daut dan mucht sennen, waut doa dan trafen deit, haben aule somewhat, waut see jleichen, toom sikj met betäuben, wan see nich wada jebuaren sent, nich? Daut sent dan, waut daut dan mucht sennen. Oba foaken es krakjt daut, waut doa passieren deit. Dän Dach es bloos toom Partying, toom frakj sennen un weet waut aules. Un doch bie de Oabeit saj wie, ekj kaun nich schaufen, wiels daut es een Heljedach. Daut moaken see hia, aus wie sent bäta, wan wie dän Dach aufnämen doafäa. Un doch es et gaunz, gaunz oajch jäajen Gott, waut wie om dän Dach doonen. Oba hee sajcht, doawäajen es Gott, ooda doawäajen es Jesus jekomen, es jestorwen un uk wada oppjestonen, soo daut hee kaun de Har sennen äwa de Doodje. Wiels wie sajen, wan diene Enstalunk es, du hast die noch nich bekjieet un du deist bie Heljedoag hoolen un du jleefst, du best doawäajen bäta, dan best du doch noch een Doodja, soo to sajen. Best noch nich wada jebuaren. Oba wan du wada jebuaren best, Jesus es dien Har, oba hee sajcht, ekj sie verbie, de Doodje un de Läwendje, du hast mau een Har, mau een Gott. Un wie jehieren aula toop to dän, ooda wie jehieren nich to dän. Oba daut es mau een Gott, to wäm wie kjennen jehieren. Un hee sajcht, daut sent dan aus Läwendje ooda Doodje, Jesus Christus storf fa jiedrem eenen. Soo daut wie kjennen aula toop to eene Famielje jehieren. Un dan, wan wie wada jebuaren sent, dan es et foaken lang nich soone groote Sach, aus eena aun soon dietscha Heljedach schauft ooda nich. Wan opp eemol woa wie en, daut es werkjlich goot fa de dietsche Jemeent, daut es fa Menschen äwaraul. Ooda wan wie Dinja doonen, soo aus sajen, wan du Dietsch vetalen kaust, dan best du een bät bäta, wiels een Dach, wan Gott ieescht woat, ooda Jesus ieescht woat komen, sajen, aule Dietsche sellen häakomen, dan woaren de Menschen aula wellen Dietsch sennen. Hab jie mol soont jehieet? Werkjlich, wan eena wada jebuaren es, daut hieet sikj frakj, nich? Gott haft aule Sproaken jemoakt un ekj jleew opp eemol, wie aus Dietsche sent soo utjewält, daut hee woat bloos to de Dietsche sajen, sellen häakomen. Soo, daut es nich rajcht. Daut, wan wie met soone Dinja jekloat haben en ons Läwen, wua wie dan äwareen moaken met Gott un sajen, daut jehieet aula die, daut es nich rajcht, waut ekj jedonen hab. Ooda du motst die Dietsch auntrakjen. Ekj hab foaken soont jehieet un wäa weet, waut daut meent? Weet wäa, waut daut meent, wan see sajen, wie sellen ons Dietsch auntrakjen? Dan woa wie ieescht dan trigj no Dietschlaunt foaren, nich? Un sajen, woo trakjen see sikj hia aun, wan dit sent Dietsche, dan trakjen see sikj Dietsch aun, okay, dan woa ekj krakjt soo. Ekj jleew, wan wie sajen, daut wie sellen ons auntrakjen, soo daut respektvoll es, dan jleew ekj, sent wie wiet wieda verop aul, nich? Sellen ons respektvoll auntrakjen. Wan, ekj weet nich, nä, waut dietsche Kjleeda es. Ekj weet, waut see doamet meenen doonen, oba wan wie met däm waut sajen doonen, daut es noch gaunz oajch. Ooda wan wie aum Radio kaun wellich aule Sorten horchen, oba wan et waut äwakjemt, waut doa veleicht jeistlich es ooda soo, dan schwind utmoaken. Doa horch wie nich no, wan een Boom kaun nich seetret un bettret Wota brinjen. Oba no daut Beeset horchen, no daut Weltlichet, daut es okay, oba wan et waut Goodet kjemt, dan schwind utmoaken, wan wie kjennen nich beides ut dänselwjen kjrieen, daut es nich rajcht. Oba no daut Schlajchtet horchen, daut es okay. Es sea vedreit, nich? Oh, du best soo oajch, wan du Bootschoften horchen deist aum Radio, wan doa kaun nich seetret un bettret Wota ut dänselwjen Boom komen. Un doa äwa, Wäakj äwa aule Sorten veschiednet horchen. Mucht veleicht uk nich Beeset sennen, oba Weltlichet. Daut es okay. Bloos sea vedreit, nich? Un foaken hab wie noch een grootet aun, auf wie ons noch brow doamet doonen, auf wie soone Dinja daut nich doonen. Ooda to irjentwäm sajen, daut es eene Sind, en eene jewesse Kjoakj foaren ooda en eene aundre nich. Gott haft eene Jemeent. Daut jeft goanich veschiedne Kjoakjen en Gott siene Uagen. Du best een wada jebuarna Christ, ooda du best nich. Du best een Weltmensch ooda een Kjint Gottes, eent von beides. Un jieda Weltmensch es soona, waut nich Jesus haft aunjenomen aus perseenlicha Herr un Heilaunt. Een Kjint Gottes es soona, waut sikj bekjieet haft. Bloos bekjieet sennen, daut meent uk nich, daut wie dan sent, wie haben ons mol loten aundeepen, daut es noch nich eene Bekjierunk. Wan wie ons aun Gott hanjejäft, daut es waut daut es. Oba wie haben et emma schwoa met waut de Näakjsta deit, nich? Oh, kjikj mol, ekj doo no dise Kjoakj foaren, hia es aules goot, oba kjikj mol, waut dee deit. Un dan uk noch proowen Gott daut vetalen, nich? See, ekj sie bäta aus jana, aus jane, wan ekj doo nich soo aus dee doonen. De Apostel, dee deeden uk met dise Dinja kloa. En Johanes 21, Varsch 20 derch 22. Doa soo aus Jesus es aul oppjestonen vom Doot. Un Petrus sajcht: "Ah, ekj go wada feschen." Un hee un siene Jinja met siene Frind toop gonen feschen. Opp eemol seenen see doa aun de Kaunt, aus Jesus haft een bät Fia jemoakt un haft een Freestikj reed jemoakt. Un komen see aun de Kaunt un haben met am toop jejäten un frajcht Jesus aun Petrus doa soo dreemol aul: "Hast du mie leef?" Un sajcht: "Jo, ekj hab." Un frajcht am doa dreemol, aus hee daut haft, un aus hee dan woat siene Schop, siene Lama feeden. Un aus see dit dus verbie sent, un daut nu de Wieed, nu hieet sikj daut dan, Petrus un Jesus von wajch jegonen, von de Beach doa. Un dan vetalt Jesus Petrus, waut hee beläwen woat, waut hee saul doonen, un soo wieda. Un Petrus haft noch eemol schwoa met dän Näakjsten, un sajcht en dän 20. Varsch, Johanes 21, dän 20. Varsch sajcht hee: "Dan dreid Petrus sikj om un sach dän Jinja metkomen, dän Jesus goot wia. Un dee sikj biem Owentkostäten aun Jesus siene Brost jelänt haud un jesajcht haud: 'Herr, wäa es daut, dee die veroden woat?' Aus Petrus dän sach, säd hee to Jesus: 'Herr, waut saul met disen woaren?'" Daut wia nieschierich, nich? Ekj weet, jo, sure, du weetst veleicht waut von mie, oba ooda disa, ooda dee. Emma bloos enne Städ selfst bloos hanjäwen to doonen, waut de Näakjsta doonen. Wan ekj doo, okay, waut woat dee dan doonen? Jesus sajcht to dän: "Wan ekj daut soo well, daut hee bliewen saul bat aum Enj, ooda bat ekj kom, waut jeit die daut aun? Komm du met mie." Ekj jleew, vondoag sajcht Jesus to jiedrem eent von ons, ekj jleew, deeselwje Wieed. Waut jeit die daut aun, waut dien Noba passieet? Waut jeit die daut aun, waut diene Breeda passieet, ooda Sestren, ooda Fru, ooda Maun? Waut jeit die daut aun, waut met die passieet? Hee sajcht: "Du komm met mie." Dit es een Roop to jiedrem eenen perseenlich. Dit es nich, daut wie kjennen sajen: "Oh, ekj woa, oba waut deit jana, ooda waut deit jana?" Hee sajcht: "Du, du komm." Un foaken haben wie eene schwoare Tiet doamet, wan wie wudden sajen, hia een jlikjen aundre to wiesen, woo see sellen metkomen, un vejäten selfst, daut wie nich metkomen doonen. Wada trigj en Reema 14, de 10. Varsch sajcht: "Oba du, wuarom rechst du dien Brooda? Ooda du, wuarom veachtst du dien Brooda? Wie motten aula ver Gott sien Rechtastool stonen. De Schwaka saul nich sajen, hee saul nich sien Brooda veachten, waut dee veleicht aul wieda velenjat es en sien Gloowen, waut dee veleicht Dinja deit, waut de Schwaka noch nich kaun aunseenen fa rajcht. Un dee, waut de Stoakja es, dee kaun nich sien, woo wie sajen, jinjra Brooda ooda Sesta veachten, wiels see noch nich soo wiet sent jekomen aus waut see sent." Wie motten aula perseenlich un jieda een von ons ver Gott sien Rechtastool komen. Nich, daut es nich aus eene Grupp. Un du kaust nich sajen, wäa doa saul gonen stonen, du woascht, jieda eena von ons mott selfst. Hee sajcht wada en dän 11. Varsch: "Doa steit jeschräwen." Un mie freit daut emma, ekj hab emma jesajcht, wan see sajen, daut doa steit jeschräwen. Wan hab wie foaken jehieet, nich? Doa steit jeschräwen, soo ooda soo mott daut, ooda kaun daut nich. Oba wua steit daut dan jeschräwen? Foaken weet wie nuscht von. Soo, wan Paulus hia sajcht, daut doa steit jeschräwen, daut haft hee von Jesaja 45, 23 jenomen. "Soo secha aus ekj läw, sajcht de Herr, ver mie woaren sikj aule Kjneeen bieejen un aule Tungen woaren bekjanen, daut ekj Gott sie. Doawäajen mott een jiedra von sikj selfst ver Gott Räakjenschoft jäwen." Ons halpt daut sea weinich to strieden ooda to sajen, wäa rajcht es ooda wäa onrajcht es, hia opp dise Ieed. Wan du woascht niemols fa eene aundre Persoon ver Gott to stonen komen, du woascht fa die selfst. Un jieda eena fa sikj selfst woat Räakjenschoft jäwen, aus wie Goodet ooda Schlajchtet jedonen haben. Du kaust nich fa aundre un aundre kjennen nich fa die. Doawäajen es et wichtich, daut wie opphieren met strieden un sajen, wäa rajcht es ooda onrajcht es. Un wie sajen, Jesus säd to mie: "Komm, folj mie." Nich sajen: "Hey, dee haft to die jesajcht, du saust uk komen", nich? Wudd mie väl Freid brinjen, wan ekj seenen, daut et du uk deist. Sure, daut wudd eenem soo Freid jäwen, wan Menschen sikj bekjieren. Oba Gott haft to die jesajcht, ieeschtlich du, komm du. Wäajen du auleen woascht ver am to stonen komen un Räakjenschoft jäwen. Un wieda 13. Varsch sajcht hee, well wie dan nich mea eena dän aundren rechten, oba ons leewa väanämen, dän Näakjsten nich een Hindanis en sien Wajch to sennen. Ekj weet, un derch dän Harn Jesus sie ekj mie doaraun secha, daut nuscht fa sikj selfst onrein es, oba wäa sikj waut onrein denkjt, fa däm es daut onrein. Hee sajcht, wie wellen ons daut nich mea schwoa moaken met ons omsechsen to rechten met waut wie doonen. Wie sellen leewa denkjen disen Wajch. Wan ekj dit Dinkj woa doonen, waut emma daut dan mucht sennen en dien Läwen, woat daut een Hindanis sennen fa een Brooda ooda eene Sesta, waut veleicht schwaka es em Gloowen. Wan daut kunn een Hindanis sennen, dan bliew doa wajch doavon. Un dan sajcht Paulus fuaz doa hinjaraun, ekj weet daut goot, daut doa es werkjlich nuscht nich onrein ut sikj selfst. Oba, wan wie sajen, wan du hast een Trubbel jehaut met stoakjet Drinkj, wan wie sajen, un du hast doa loos von kunt, Gott haft die jeholpen. Fa die mucht daut sea, sea schoap sennen en dien Jewessen, om to sajen, niemols een Drinkj. Nevers. Wan dien Jewessen sajcht die daut. Oba wan doa dan een Brooda es, waut veleicht lenja bekjieet es jewast un es stoakja bennen un kaust seenen, daut hee haft een Drinkj jehaut, du kaust die dan nich de Frieheit nämen, waut jana haft jenomen, wiels dien Jewessen sajcht dan uk, daut es gaunz oajch fa die. Wan du daut dan deist jäajen dien Jewessen, dan es daut doch Sind. Soo, wie kjennen nich ons omsechsen daut väahoolen, sajen, oh, na, daut schot nuscht, wan du deist. Un de aundra kaun uk nich sajen, nä, daut es eene Sind, wan du deist. Wie motten jieda een von ons selfst nu kjikjen un sajen, woat dit fa irjent eene aundre gleewje Persoon, daut see lang bekjieet sent jewast ooda nich, woat dit hindren en äa Gloowen? Wan de Auntwuat trigjkjemt aus jo, dan bliew wajch doavon. Wäajen daut brinjt dan nuscht Goodet. Wuarom well wie ons proowen en Rajcht to nämen, waut wie sajen, waut wie kjennen doonen, wan daut opp eemol eene Persoon, wua kaun hindren, daut dee nich woat toom Gloowen komen? Leewa sajen, wie wellen leewa dän Harn hinjaraun gonen un am deenen, enne Städ sajen, oh, ekj kaun. Foaken es doa dan een Jestried äwa, oh, waut es oajch doamet? Oba veleicht wudden wie leewa sellen froagen, waut es rajcht doamet? Es daut rajcht, een Hindanis sennen fa eene Persoon? Well, de Schreft sajcht, nä, daut es nich. Daut es oajch. Soo, enne Städ froagen, waut es oajch doamet, froagen, waut es rajcht doamet? Es daut rajcht, daut to doonen, wan daut kunn wäm hindren? Es veleicht dan bäta, wie bliewen wajch doavon. Wie kjennen nich, wan ons Jewessen ons saul sajen, daut daut waut rajcht ooda oajch es, dan doajäajen schaufen. Hee sajcht, wan daut en dien Jewessen, wan dien Jewessen die ploagen deit, dan es daut oajch fa die, dan bliew wajch doavon. Un daut kaun nich eene aundre Persoon die sajen, waut dien Jewessen die saul sajen. Daut es derch dän Heiljen Jeist, waut en die es. Sajcht wieda doa, oba wan du dienen Brooda statst derch daut, waut du atst, dan es dien Waundel nich en Leew. Brinj däm nich en de Grunt derch dien Äten, fa däm Christus jestorwen es. Dit es fa mie eene groote Sach, dise Varsch. Hee sajcht, wan du uk en die feelst, du hast dän Rajcht, something to doonen, un daut kunn eene aundre Persoon en de Grunt brinjen en äa Gloowen derch daut, waut du deist, hee sajcht, dan es dien Waundel nich ut Leew. Un wan et nich ut Leew es, waut sajcht Paulus en 1. Korinta 13? Wan et nich ut Leew es, waut du deist, dan es et bloos daut een onmaklichet Jelud, waut de Menschen nich lieden kjennen. Hee sajcht, Christus es jestorwen fa dise Persoon. Wäa sie wie, daut wie ons en Rajcht nämen, waut dee kunn en de Grunt brinjen en äa Gloowen? Wie motten, waut wie doonen, ut Leew doonen. Jeweenlich sent waut aul lenja sent em Gloowen jewast, waut soo to sajen stoakje Christen sent. Doa haft hee aul väl Tiet jespent en Gott sien Wuat, daut hee een Deel Vestentnis haft jekjräajen un Erkjantnis, daut sien Jewessen am veleicht fein bewoaren deit, wan hee waut saul ooda nich saul doonen. Oba wan wie daut rein aules, waut wie seenen, daut een junga Christ, waut jrod niejebuaren es, un wie Boolt rein aula opp dän Nopp dompen, dan opp een Klompen, dan gonen dee unja doamet un sajen, daut schauft bloos, ekj kom daut never nich, never nich no. Daut mott ut Leew jedonen un dan dee, een bät soo aus waut wie wudden met kjliene Kjinja. Wie sajen, een goodet Biespel wudd sennen, wan jie een kjlienet Kjint haben, foaken haben dee biem Schlopen gonen, haben dee Angst toom Schlopen gonen, nich? Daut es too diesta. Opp eemol woat doa een Kjleedaschaup sennen, nich? Like, aus doa irjentwaut bennen, een Tia ooda irjentwaut. Un see grulen sikj toom Schlopen gonen, wan daut es diesta, ooda wan doa waut wudd bennen sennen. Un bloos wäajen daut de Mame ooda de Pape nu weeten, daut doa es nuscht, dee kjennen nich bloos sajen, doa es nuscht, daut hee moakt schlopen gonen. Daut Kjint grult sikj doawäajen. Sien Voda ooda Mutta, waut dan ut Leew doa han kjemt un sajcht: "Komm, ekj well Licht moaken, wie woaren mol toop kjikjen, aulawäajen, daut aules kaust seenen, daut es safe. Hia woat, es nuscht bennen, waut die woat Schoden doonen." Un wan daut Kjint sikj ieescht safe feelt, dan jeit et schlopen. Un daut mucht veleicht daut jieda Owent krakjt daut selwje mott jedonen woaren. Oba wan bloos sajen dan, doa es nuscht, daut hee moakt schlopen gonen, daut halpt daut Kjint noch nuscht nich toom weeten, aus see sent safe ooda nich. Aus see Sense moaken dan daut eemol ooda nich. Wie kjennen never nich ons doa met daut Kjint strieden, wan hee sajcht, ooda wan doa waut es, doa es nich. Na jo, oba woo weet ekj daut? Ooda wan doa waut es? Dan bloos strieden, sajen, na, doa es nuscht nich, daut hee moakt fuat gonen. Daut halpt daut Kjint noch nuscht nich, wan hee dan noch krakjt dän Angst aun sikj. Oba wan de Voda ooda Mutta doa besied, bie dol saten deit un ut Leew sajen, kjikj mol, daut Hus es gaunz bewoat. Wie haben de Däaren too, de Ruten sent too. Un komm, kjikj mol hia en de Kjleedaschaup nenn, hia es nuscht nich, okay, daut es aula goot. Un see doa ut Leew bewiesen, trajchtwiesen, waut see aus Elren aul weeten doonen, waut Woarheit es, daut Kjint dit lieren doonen, dan kaun hee nenn wausen un sajen, nä, ekj weet daut, daut es. Wie haben daut jenuach mol nu jeseenen, daut es safe un ekj bruck nich Angst haben äwa dit. Oba bloos doawäajen strieden, wan eene Persoon, een niea Christ, sajcht, oh, dit lat mie, daut es oajch, es goot. Jo, oba daut feelt sikj mie soo aus daut kaun oajch sennen. Na, daut es goot. Un dan never nich sajen, komm, Gott sajcht, wie woaren ons mol toop dol saten un sajen, komm, dit es waut Gott sajcht, daut es sien Wuat. Never nich daut krakjt wiesen, waut Gott jesajcht haft, wäajen wua finj wie Woarheit? Bloos wan du waut to mie kjemst sajen, daut es nich daut ekj die jleewen woa. Bloos wan ekj hia waut to junt saj, daut es nich daut jie mie daut brucken jleewen. Wan wie kjikjen en Gott sien Wuat, dan es daut soo ooda nich. Wan een niea Christ es, waut sikj grulen deit wäajen jewesse Dinja, wäajen daut see veleicht niemols daut jelieet haben, dee bloos to die sajen, daut schot nich, wan wie wieda gonen, un dee es de krakjte Angst noch es, wan een kjlienet Kjint em Diestren saul schlopen gonen. Wie motten ut Leew an sajen, okay, wie woaren mol kjikjen, waut de Woarheit es. Ut Gott sien Wuat aun daut derchgonen. Un veleicht mott daut däachlich jedonen, veleicht wäakjlich, monatlich, waut emma. Emma woa wie de selwje Auntwuat haben sajen, jo, Gott haft jesajcht, dit es werkjlich woa. Un dan kjennen see foaken wieda schaufen von doa. Doa mott Erkjantnis mott doa sennen, Vestentnis mott doa sennen, oba doa mott de Leew mott doabie sennen, om daut to doonen. De 16. Varsch, dee sajcht, lot daut nich soo wiet komen, daut doaräwa jelastat woat, waut fa die goot es. Daut Gottes Rikj es nich Äten un Drinkjen. Daut es Jerajchtichkjeit un Fräd un Freid em Heiljen Jeist. Wäa Christus doaraun deent, aun däm haft Gott een Jefaulen un kaun ver Menschen bestonen. Hee sajcht hia aule Dinja, waut wie von buten seenen doonen. Aus daut es Äten ooda Drinkjen ooda Kjleeda ooda waut fa eene Sort Kjoakj daut es, waut wie haben von waut de Nomen es aun daut Jebied ooda soo. Hee sajcht, aul dise Dinja sent noch bloos von buten to seenen. Waut Gott velangt, daut von mie un die, es Jerajchtichkjeit. Un daut kjrie wie bloos derch Jesus Christus sien Bloot. Doaraun läwen, dan hab wie Fräd tweschen die un Gott un eene Freid aun ons, waut doa bloos von dän Heiljen Jeist komen kaun. Hee sajcht, wäa Christus doaraun deent, doa haft Gott een Jefaulen aun. Ekj well strieden äwa kjliene eenzelne Dinja, waut doa veleicht werkjlich bloos nate Dinja sent. Gott haft een Jefaulen doaraun un hee woat die halpen, wan du am deenen deist von Hoaten. Aul dise Dinja, waut doa noch mau bloos von buten sent, dit es foaken, wua de Striederie, Spaltungen un Trubbel von häakomen deit, oba wan wie von Hoaten dan Gott deenen, daut es, wua wie kjennen stoakj sennen en ons Gloowen un aundre oppbuen un eaden, enne Städ daut wie kjennen an dolrieten opp irjent een Wajch. Un wan wie aunfangen met jeistelje Dinja aus groote Dinja to moaken en ons Läwen, enne Städ kjliene eenzelne Dinja, dan fangt aun, daut de Kjoakj aunfangt toop to schaufen en Eenichkjeit, wua dan von verhäa veleicht noch waut wie jeseenen haben. Wieda en dän 19. Varsch sajcht hee: "Well wie sträwen to doonen, waut toom Fräd deent, un wuaderch wie eena dän aundren halpen. Doo wäajen dien Äten nich Gott sien Woakj en de Grunt brinjen, daut es aula rein, oba daut es nich rajcht, waut to äten, wuaderch een aundra to Faul kjemt. Daut es bäta, nich Fleesch to äten ooda Wien to drinkjen ooda irjent sest waut to doonen, wuaraun dien Brooda sikj stat." Hee sajcht, wie sellen proowen, derch dän Heiljen Jeist siene Krauft un Help en ons, soone Dinja to doonen, waut toom Fräd deenen deit. Nich toom sennen Dinja väatoschmieten ooda opptobrinjen, waut doa kaun eene Striedarie jäwen, oba waut doa toom Fräd deenen deit. Un nich wäajen daut wie eene Frieheit haben fa irjentwaut, un ons Jewessen ons nich ploagen deit, oba doamet dän Näakjsten sienen Gloowen en de Grunt to brinjen. Hee sajcht, daut es werkjlich aula rein, oba daut es nich aula rajcht. Du kaust aule Sorten Dinja, wua wie sajen, äten, waut dien Kjarpa Noarunk jäwen deit, daut du kaust jenuach Krauft haben, toom stonen bliewen, toom oabeiden un soo wieda. Oba nich aules, waut du äten kaust, es goot fa dien Kjarpa to äten. Doa sent Dinja, waut die onjesunt moaken, doa sent Dinja, waut die en de Lenj veleicht wäajen heart disease ooda aul soone Sorten Dinja, Kjräft brinjen deit. Hee sajcht, dee Dinja, dee sent werkjlich en sikj selfst aula goot, dee sent goot oajch. Oba daut es doawäajen uk nich aula, daut et rajcht es. Wäajen dee deenen nich aula toom Gooden. Hee sajcht, wie sellen soone Dinja doonen en ons Läwen. Ieeschtlich, wie motten oppaussen, ons Kjarpa en jesunt äten un jesunde Dinja doonen. Oba en de Jemeent krakjt soo, wie sellen nich de Dinja doonen, bloos wiels wie jleewen, wie haben Frieheit doafäa, dee doonen un aundasch dan doonen, wäm daut dan kaun stoaten. Wie sellen soone Dinja doonen, waut toom Fräd deenen deit. Soo daut wie kjennen en Eenichkjeit wieda schaufen un Gott sienen Nomen oppbuen un Gott veharlichen doaderch un nich soo schwoa moaken met ons selfst, daut ons Nomen woat en jewessen Wajch loten, daut ons woat goot loten un soo wieda. Oba doano sträwen, daut waut wie doonen, daut brinjt Gott sienen Nomen opp, daut but de Jemeent opp un daut brinjt Eenichkjeit en de Jemeent. Ekj wudd een bät soo to sajen, sent wie schwake un stoakje Christen, soo to sajen, wan wie daut Bilt nämen, dan, wan een nieet Baby en een Hus nenkomt, daut, wua wie sajen, Lied haben noch niemols een Kjint jehaut. Un nu haben see een nieet Baby en een Hus. See doonen sea boolt, woaren see emma setten, kjennen krupen, oba aunfangen to gonen, daut aule Dinja, waut doa kunnen schlajcht sennen fa daut Kjint, doonen see wada en de Hecht saten, veleicht opp een Schaup, ooda soo wada, daut et nich soo leicht bie kaun. Un je dolla daut Kjint waussen, daut see bie Sachen, doonen see deeselwje Dinja veleicht wada trigj saten, wiels nu sent dee nich mea soo jefäadlich fa dee. Un sea foaken es et krakjt dän Wajch met mie un die aus Christen, wan wie jrod wada jebuaren sent, wie motten ons lieren setten un krupen un gonen un aule Dinja aus niejebuarna Christ. Nich aule Dinja, waut wie dan wudden rajcht haben, sent dan jesunt fa ons, wiels dee kjennen ons Schoden aundoonen. Wiels wie sent noch nich reed doafäa. Oba wan wie ons ieescht haben jelieet gonen un setten, krupen, gonen un rannen un soo wieda, dan aunfangen de Dinja met trainen, met auntonämen, es daut nich soo jefäadlich, wiels nu haben wie ons aul jelieet gonen met Gott. Un daut es nich eene sea besondre Sach, wan een nie, wua wie sajen, een Baby fangt aun to gonen un dee felt ieescht mol han. Ooda wan een niejebuarna Christ es toom Gloowen jekomen un docht, dee felt wäajen jewesse Dinja. Daut es nich een sea grootet besondret Dinkj, wäajen de Fient, dee schauft noch emma, dee well han, wie sellen ons nich aun de Dinja von Gott kjemmren. Oba wua de Trubbel jrata veleicht es, ooda woo ekj saul sajen, es wan du aul een Stoot best wada jebuaren jewast un du felst noch wäajen krakjt de Dinja aus eemol. Wan een Kjint oppwaussen deit un dee woat jrata un jrata un jrata, un dee doamet noch krakjt soo väl aun, aus dee sikj aunfangen deed lieren to gonen, dan es doa een Trubbel. Es doa somewhat nich rajcht. Un een Christ krakjt soo. Wan du faulen deist wäajen Dinja, wan du gaunz nie best, ekj jleew, daut kjenn ons doaropp veloten, daut woat passieren. Oba wan daut niemols nich endren deit en dien Läwen, du deist krakjt soo bliewen bie een Faulen, un du best aul fa väle Joaren aul Christ jewast, dan mott aunfangen een Staup trigj to nämen, sajen, waut es hia soo, waut hia mank jenomen es, waut nich rein es, waut nich goot es. Wäajen daut saul, je lenja eena met Gott toop waundlen deit, je stoakja woat eena. Oba wan daut nich passieren deit, dan es doa waut oajch. Dan mott wie een bät kjikjen, waut es hia soo rajcht, waut hia een Hindanis es. Wie woaren wieda gonen en de 22. Varsch. Sajcht: Hool dien Gloowen äwa soone Dinja tweschen die un Gott. Jlekjlich es de Mensch, dee sikj nich schuldich feelt äwa daut, waut hee jleeft rajcht to sennen. Wäa oba en Twiewel at, moakt sikj schuldich, wiels daut kjemt nich ut däm Gloowen. Waut nich ut däm Gloowen kjemt, es Sind. Un ekj jleew, wan wie bloos daut ons doa een Stootje deeden opphoolen, dan wudd wie veleicht kjennen sajen, ea wie ons äwahaupt bekjieet hauden, wort ons jelieet von kjlien aun, waut doa rajcht un onrajcht wia. Veleicht sent de Dinja nich aula krakjt en Gleis jebläwen, oba jlikj doa, wie wisten von onjefäa, wie kjanen de 10 Jeboten, wie wisten goot, soone Sort Dinja, waut doa onrajcht wia. Un doch, wie deeden dee, un aule Dinja sent dan Sind fa ons. Un wan du die bekjieet hast, un du weetst, daut de jewesse Dinja sent onrajcht, wäajen Gott haft jesajcht, un du deist daut, wäajen daut kjemt nich ut däm Gloowen, dan es daut eene Sind fa die. Wan du aul opp aule Dinja verbie best, un du kaust seenen, daut du een Brooda ooda eene Sesta somewhat deit, waut du soo denkjst, ah, ekj weet nich, aus een Christ daut jemols wudd sellen doonen. Daut lat mie onrajcht. Ekj weet nich, aus dee daut wudd sellen doonen, daut horchen, ooda waut emma daut dan mucht sennen. Un du kjikjst die rom un denkjst, okay, well, dit es aul lang een Christ jewast, väl lenja aus ekj. Un dee Jewessen lat een toch doamet, dan woa ekj uk. Dien Jewessen haft die noch nich toch jeloten doamet, oba du kaust seenen, aundre doonen daut. Un daut es uk met kloaren, dan es et eene Sind fa die. Nu, waut de Varsch sajcht, waut doa nich em Gloowen jedonen es, wäa em Twiewel es, dee moakt sikj selfst schuldich. Soo, du kaust die nich Frieheiten nämen, waut aundre haben, wan dien Jewessen die daut noch nich haft toch jeloten doamet. Ekj kaun junt nich krakjt sajen, woo daut schaufen deit, wäajen Gott es dee, wäa ons jemoakt haft un ons Vestaunt, uk dän Heiljen Jeist un soo wieda. Soo, ekj kaun junt nich sajen, wuarom jewesse sikj veleicht guilty feelen äwa jewesse Dinja doonen, ooda horchen, ooda schmakjen, ooda soo wieda, un aundre doonen nich. Sent jewesse tru to waut Gott sajen deit un aundre sent nich, daut es nich miene Sach to sajen. Oba daut späat sikj soo, jewesse, dee nämen sikj mea Frieheit un haben gaunz friet Jewessen doaräwa. Un aundre woagen sikj daut nich, wäajen äa Jewessen lat an nich toch doamet. Soo, wan dien Jewessen die noch nich haft toch jeloten doamet, dan kaust du daut nich doonen, wiels dan es et eene Sind fa die. Bloos wäajen de Näakjsta daut deit, meent nich, daut du daut kaust doonen. Un ekj jleew, foaken es daut veleicht wäajen, daut es bloos mien, waut ekj doavon perseenlich von denkj, daut veleicht es daut wäajen, wie haben aule veschiedne Menschen, wua wie met en Kontakt komen, bie de Oabeit ooda Famieljes ooda soo wieda, wua de aundre niemols nich woaren eene Chance haben, met dee to vetalen ooda soo wieda. Un waut du deist, woat een groota Unjascheet moaken met de Menschen, wua du met en Kontakt komen deist, wan wie haben aule veschiedne Woakjen to doonen, soo wiet aus met wäm wie kjennen vetalen ooda nich doavon. Soo, veleicht sajcht Gott to die, bliew wajch von dit, wiels met de Menschen, waut du woascht met en Kontakt komen, daut du nich woascht een Hindanis sennen, ooda daut du leewa woascht kjennen Gott sienen Nomen veharlichen doaderch. Oba wan wie aul dise Dinja weeten doonen, waut Gott jesajcht haft un waut hee nich jesajcht haft, wie haben daut aul, wie weeten daut, un wie haundlen nich ut Leew doamet, dan sent wie noch emma bloos een onmaklichet Jelud. Daut mott derch Leew jedonen woaren. Aundasch sent wie en Jefoa, een aundra Christ, fa wäm Jesus jestorwen es, ent Doot to rieten un äa Gloowen to nuscht to moaken, wiels de Dinja, waut wie wellen, sent, ons selfst Frieheit väantonämen. Daut es soo, daut aule, daut hee sajen, daut hee sajcht, du hast werkjlich nuscht nich onrein en sikj selfst. Oba daut kaun sea jefäadelje Dinja jäwen, wan wie ons Frieheit nämen to jewesse Dinja, wiels de Menschen, met wäm wie en Kontakt komen doonen. Sent nich aule Dinja, waut die woaren stoakjen en dän Gloowen, ooda die oppbuen, ooda Gott sienen Nomen veharlichen, wan du de Dinja deist, nich daut dee werkjlich en sikj selfst veleicht onrajcht sent, oba dee deenen die nich aula toom Gooden. Oba wan wie de Woarheit lieren un doamet kloaren doonen un doabennen läsen doonen, soo aus Gott sien Wuat, un daut woat ut Leew jedonen, dan opp eemol kjennen de jinjre Christen, dee waut aul lenja sent em Gloowen jewast, ent hinjaraun gonen un kjennen uk soo sajen, soo aus Apostel Paulus deed. Hee sajcht: "Folj mie no, soo aus ekj Christus doo." Dit es een bät een scary Dinkj to sajen fa de mieeschte von ons, wan wie kjanen ons selfst bäta aus anybody else deit. Un wie denkjen fa ons, oh, wan eena fa mie kjikjen deit, dan woaren see hastich seenen, woo kort ekj faulen doo. Oba de Apostel Paulus sajcht, dit es woo wie sellen läwen. Daut wie en de Dinja, waut wie doonen, daut wie Gott veharlichen doonen en dän Wajch un fa am läwen, daut wie kjennen sajen, daut sent waut Jinja sent, aus wie em Gloowen, komt mie hinjaraun. Ekj well junt wiesen, woo fa Gott to läwen, wiels ekj hab daut aul ut Gott sien Wuat jekjräajen. Ekj well die daut uk halpen to seenen. Wie kjennen aule veschiedne Dinja haben en ons Läwen, wua ons Jewessen ons veleicht nich mea toolat, ooda wua dee ons no schuwen deit. Oba onse Oabeit es, ut Leew, ons Omzajch trajcht to wiesen, mettohalpen un opptobuen, soo daut Gott siene Jemeent kaun stoakj sennen, daut wie nich bloos en dit Jebied hia soo ons kjennen eenich sennen em Gloowen, oba daut wie ons kjennen vereenijen met de aundre Christen, waut aula to Jesus sien Kjarpa jehieren. Daut es nich bloos eene Kjoakj, waut doa rajcht es. Gott siene Jemeent es eent äwa de gaunze Welt. Un daut es nich, en dee Kjoakj, dee haft nich een aundren Nomen, aus daut wie to Christus sien Kjarpa jehieren. Daut es goot, veschiedne Kjoakjen to haben, wiels dan kjenn wie, weet wie von waut fa eene Grupp wie veleicht komen doonen, oba werkjlich es eene Jemeent äwa de gaunze Welt un daut es Jesus sien Kjarpa. Wan wie ons strieden doonen met kjliene Dinja, proowen to finjen, wäa es rajcht, ekj ooda du, wäa woat mea jescheit derchstrieden, dan but noch kjeena sikj opp. Een aundren, wan Gott die haft een Jewessen jejäft, wäajen something, waut du nich saust doonen. Un ekj proow die to beräden, daut du kaust. Daut es noch niemols nich miene Sach, die to sajen, waut du kaust ooda nich kaust doonen. Daut es de Heilje Jeist en die. Un wan dee dien Jewessen nich loten deit, daut es dan nich opp to mie, om daut to sajen, wajch to doonen. Un krakjt daut Jäajendeel. Wan doa eena Frieheit haft en sien Jewessen von dän Heiljen Jeist, something waut to doonen, waut fa die nich rajcht loten deit, du kaust die nich beräden, daut daut orrajcht es. Daut es Gott siene Sach. Un foaken proowen wie ons met soone Dinja ons drock to moaken, enne Städ om sikj oppbuen, daut wie ons om sikj groote, ooda sie wie fa ons om sikj een grootet Hindanis, daut wie nich kjennen wausen, wan wie moaken ons drock met Dinja, waut doa werkjlich en de Lenj nuscht nich aunhoolen doonen. Enne Städ fa Gott läwen un sträwen, de Kjoakj opptobuen, daut meent, siene Menschen, wadajebuarne, soo daut wie kjennen toop en Eenichkjeit, en Leew, en Fräd, en Fräd wieda schaufen. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Voda em Himmel, wie danken die wada fa diene Leew fa ons. Wie danken die, Herr, daut dien Heilja Jeist aun ons schaufen deit. Un daut du ons trajchtwiesen deist. Derch dien Jeist aun ons. Daut du met ons Jewessen schaufen deist, daut daut fälen deit. Nich soo aus wie jleewen, ooda veleicht uk soo aus aundre jleewen, ooda soo aus wie jleewen, daut aundre wudden sellen, oba daut du de Oabeit deist. Doa dank ekj die fa, Herr, wäajen wie haben foaken veschiedne Ideeen, woo Dinja wudden sellen loten, ooda schmakjen, ooda sennen. Un du auleen best de Herr, wäa daut haft aunjefieet, daut wie äwahaupt to diene Famielje jehieren. Wurscht du ons Weisheit jäwen derch dien Heiljen Jeist, uk daut wie wudden kjennen loosloten von soone Dinja, waut doa nuscht nich aunhoolen, ooda nuscht nich meenen, un leewa ons aul onse attention aun daut nämen, waut die jefaulen deit, soo daut wie wudden kjennen läwen fa die to diene Ea, daut dien Nomen derch ons wudd veharlicht woaren un daut diene Jemeent wudd jestoakjt woaren derch daut. Wie danken die, Herr, fa waut du woascht doonen un waut du aul hast jedonen, derch Jesus sienen Nomen. Amen.